Kalian ngerasa nggak enak nggak sih kalau misalkan lagi meeting atau lagi bahas sesuatu yang penting tuh tiba-tiba handphone kalian bunyi? Kencang lagi. Mau bikin handphone mode diam takut kebablasan kelamaan di mode diam. Nah sini saya kasih tahu tips biar handphone kalian nggak bunyi di saat waktu yang penting. Aktifin aja temporary mute atau hening sementara. Caranya gampang banget, tinggal masuk ke setting. Lalu klik suara dan getar. Pilih aja di sini yang hening, terus bagian hening sementara diaktifkan. Nah, kalian bisa atur waktu sesuai dengan yang kalian butuhkan ya guys. Oke segitu dulu aja. Buat yang mau tahu tips lainnya, bisa follow akun ini dan share ya guys. Thank you.